Sana söylemem gereken bir şey var. Dinliyorum. Biz birbirimize çok benziyoruz. Bitti mi nöbetin? Bitti. İyi. Yarın görüşürüz. Görüşürüz. Birlikte bir kahve içelim mi? Ne dersin? Sen ve ben. Evet. İnanamıyorum ya. Seninle bir şeyler içecek kadar yakınlaştığımızı mı düşünüyorsun? Hayır ama bir şeyler içerken yakınlaşabileceğimizi düşündüm. Yanlış düşünmüşsün. Senden hala nefret ediyorum. Güzel. Ne kadar klişe olduğunu düşünsem de büyük aşklar nefretle başlarmış. Öyle mi Bay Ukala? O zaman bütün hastanede sana aşık. Hatta tanıyabilse bütün dünya. Diğerlerinin ne düşündüğü umurumda bile değil. Ama senin nefret etmediğini biliyorum. Beni bekleyeceğini biliyordum. Senin için değil. Sırrı öğrenmek için bekledim. Hadi ya lütfen söyle. Beyaz sensin. Tüm renkleri taşıyıp hiçbiri olmuyor. Her şeysin. Ama hiç kimseye benzemiyor. Benimsin. Gözlerimi kapatsam yüzünü görür müyüm? Gündüzleri uzatsam geceler bir kördüğüm. Ela, bugün hastane ne kadar sessiz değil mi? Ela'ya bir şeyler anlatmaya çalıştın, çok açık. Ama daha açık olsan iyi olur. Mesela Ben gayet açık konuşuyorum. Mesela sen bugün çok güzel görünüyorsun. Sen de kime asıldığına karar ver be oğlum. Ne asılması? Ben hayatımda hiçbir kıza asılmadım. hiç mi? Ya bravo yani, konuyu nereye getirdiniz? Ben sadece Ela'ya... Evet, kesinlikle bir kız arkadaşın olmamış. Senden ne? Herkesin özeline saygı duymanız gerektiğini ne zaman öğreneceksiniz? İster sevgilisi olur ister olmaz. Bu kimseyi ilgilendirmez. Kimin kimi seveceğine karışamazsınız ya. Hasan Bey sevgiliniz geldi, sizi bekliyor. Sevgilim mi? Pardon, asansör tutar mısınız? Teşekkür ederim. Zenan, hemen odama geliyorsun. Ece, senin burada ne işin var? Merhaba kanka. Ben de seni gördüğüme çok sevindim. İstanbul'a dans seçmeleri için geldim.
Ama önce seni görmek istedim. Ya of, sana şunu yapma dedim kaç kere. Hem şu sevgili saçmalığı da neyin nesi? Benim başımı belaya mı sokacaksın? Tam tersine. Bu sefer liseden beri bana yaptığın iyiliklerin karşılığını ödeyeceğim. Nasıl yani? Sen hastanede Ela diye bir kızdan hoşlanmıyor muydun? Sessiz ol. Hem sayende Ela benimle hayatta ilgilenmez. Ya Sen hala kızlardan hiç anlamıyorsun. Eğer güzel bir sevgilin varsa diğer kızların dikkatini çekmen daha kolaydır. Çünkü yalnız erkekler kimsenin istemediği defolu mallardır. Bu yüzden de satışı çok zordur. ben defolu falan değilim. Biliyorum ama istisnalar kaideyi bozmaz. 2, mal da değilim. 3, hemen bu hastaneden gidiyorsun, tamam? Bu kadar güzel bir kızı kovduğuna inanamıyorum. Merhaba. Hasan'ın sevgilisi olduğuna emin misin? Ya zaten sevgilim falan... Zaten sevgilisi olduğuma kimse inanmıyor. Sen de bu hastanenin George Clooney'si olmalısın. Sanırım evet. Hadi canım. Dans seçmelerine geç kalıyorsun. Git istersen ha. Görüşürüz. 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 Sen daha kendini bile iyileştiremezken hastaları nasıl iyileştireceksin? Terzi kendi söküğünü dikemez derler. Çok iyi bir cerrah olacağından eminim. Ama haftada 100 saat çalışıp verimli olmak için vücudunu da güçlendirmelisin. İlaçlarını aksatmayacaksın, tamam mı? Tamam Suat Bey. Yine mi? Günaydın. Günaydın. Senin peşinde koşmaktan zevk aldığımı düşünme. Bugüne kadar fazlasıyla koşmuştum diye hatırlıyorum. Peşimden koşmana gerek yok. Çünkü ben kaçmıyorum. Allah Allah. Peki ne yapıyorsun? Sadece geç kaldım o kadar. Nereye gidiyorsun Ela? Hasta kontrolleri için Fikret Hanım'la buluşmaya. O zaman ters yöne gittiğini söylemek zorundayım. Ben... Önce bir yere uğrayacaktım. Çok kötü bir yalancısın. Tamam. Senden kaçıyorum. Ama aynı zamanda geç de kaldım. Fikret Hanım'ın bizi öpüşürken görmesini konuşarak halledebiliriz. Konuşarak mı? Çok iyimsersin. Ya sen de fazla karamsarsın. Ne olabilir ki? Sana hiçbir şey olmaz tabii. Ama benim için hastanenin cehenneme döneceği kesin. Fikret Hanım benimle o günden beri konuşmuyor bile. Ben olsam buna sevinirdim. Hiç komik değil. Tamam. Çok ciddiyim. Ne yapmamı istiyorsan söyle, onu yapacağım. Bilmiyorum. Sadece... Belki... Bir süre görüşmesek iyi olur. Ayrılmak mı istiyorsun yani? Olabilir. Olabilir mi? Ya bilmiyorum, geç kaldım işte. Günaydın. Günaydın. Hayırdır, sen hiç geç kalmazdın? Biliyorum, sen niye geç kaldın? Zenan. Neyse boş ver. Hadi gidelim. Kattaki hasta kontrollerini yaparken tüm dikkatinizi verin. Yoksa angaryalarla uğraşırken bulursunuz kendinizi, ona göre. Zenan, geç kaldın. Özür dilerim. Bir daha olmasın. Ben de özür dilerim. Günaydın Levent Bey. Günaydın. Günaydın. Sami Bey, bunlar Fikret Hanım ve cerrahi asistanlarımız. Kalabalıktan hoşlanmam. Merak etmeyin Sami Bey, çok kısa sürecek. Sami Bey 67 yaşında. Sol bacağı vuran şiddetli ağrı ve yürümede güçlük şikayetiyle dün gece hastaneye getirildi. 10 yıldır Parkinson hastalığı var. Dopaya bağlı diskinizler nedeniyle tedaviye devamda güçlük oluyor. Son dönemde tedavisinde kendisi aksatmış. Kader, bulguları söyle. Solda germe testi 45 derecede pozitif. Ayağın dorsal fleksiyonu +4/5. L4'te de hafif hipostezi mevcut. Hangi tetkikleri planladık? Ela?
Lomber, MR. Çok doğru. Ela, Sami Bey'le sen ilgileneceksin. İzninizle. Ben birazdan gelirim. Levent Bey. Buyurun Fikret Hanım. Yetenekli bir cerrahsınız. Yakışıklılığınız, özellikle de gamzeleriniz sayesinde kadınları büyüleyebilirsiniz. Ama ben yaptıklarınızı görmezden gelecek değilim. Hangi yaptıklarım? Ela'ya torpil yapmanıza izin veremem. Ben kimseye torpil yapmıyorum. O çok yetenekli bir doktor. Eminim öyledir. Şefin olduğumu unuttun galiba. Hayır, unutmadım. Ela ile özel hayatınızda yaşadıklarınız beni ilgilendirmez. Tabii siz özel hayatınızla işinizi birbirine karıştırmadığınız sürece. Kısacası siz Ela'ya ayrıcalıklı davranırsanız ben daha sert davranırım. Ve onu diğerleriyle eşitlemek için elimden geleni yaparım. Peki ne yaparsın? Ona 3 ay ameliyathane yüzü göstermem. Şimdi izninizle. ...19 yaşında erkek Bağdat Caddesi'nde yarış yaparken... ...direksiyon hakimiyetini kaybedip... ...yaşlı bir kadını ezmiş. Emniyet kemeri takmadığı için camdan fırlamış. Verballe gözlerini açıyor. Sorulara cevap veriyor. Tansiyon 160. Ne görüyorsun? Sağ frontoparietal bölgede geniş bir çökme kırığı var. Levent Bey haber ver, çabuk ol. Bize 2 yaralı olduğu söylendi. Yaşlı kadın olay yerinde öldü. Savcılık işlemleri için kaza yerinde bekletiliyor. Babamın durumu nasıl? Onu iyileştirmek için elimizden geleni yapacağız. Merak etmeyin. Teşekkür ederim. Babam zaten çok acı çekiyor. Yıllardır Parkinson yüzünden çektiklerini tahmin bile edemezsiniz. Hiçbir sosyal yaşantısı kalmadı. Kendini eve kapattı. Buket. Sinan. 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 Aç gözünü. Sana ne oldu hatırlıyor musun? Başım. Başım çok ağrıyor. Ölecek miyim? Hayır. Ölürsen bir sürü kağıt doldurmamız lazım. İşimize gelmez. Şimdi bir iki röntgen alacağız o kadar. Hemotoraks gibi görünüyor. Ameliyathaneye haber verin. Suat'ı çağırın. Tamam. Ece. İnanmıyorum ya. Ece. Şşt. Sen ne yapıyorsun burada ya? Dans ediyorum. Onu görüyorum zaten. Hastaneden gittiğini zannediyordum. Biliyorsun bugün çok önemli bir dans seçmem var. Onun için biraz alıştırma yapacaktım. Burak da burayı gösterdi. İyi halt etti. Ece. Teşekkür ederim. Sen dansla doğuma hazırlanıldığını biliyor muydun? Harika bir şey bu ya. Tam benlik. Ne? Çocuk doğurmak mı? Evet. Ben de doğuracağım. Hem de tam 5 tane. Aşık olduğum adamdan bir sürü çocuğum olacak. Ya of. Başımı belaya sokmadan hemen gider misin? Hem geç kalacaksın hadi ya. Ya tamam gidiyorum. Hadi hadi. Ya Ya son bir kez. Şans için lütfen. Bak uğurlu kolyemi de taktım. Biliyorsun liseden beri her zaman işe yarar. Kolyem ve senin saçların. hayır yeter. Ece burası bir hastane ve ben de gördüğün gibi bir doktorum. Şimdi hemen buradan gidiyorsun tamam mı? Lütfen. Benden kurtulamazsın unutma. Hemotoraks için tüp taktık ama aort diseksiyonu olabilir. Açmamız gerek. Beyin içinde daha fazla bekleyemeyiz. 2 tarafa da müdahale gerekiyor. Çok hızlı olmamız lazım.
Evet. Ve ameliyatlardan hangisine öncelik tanınacağına karar vermemiz gerekiyor. Heparinle kanı inceltmeden aort ameliyatı yapmam imkansız. Beyin vücuttaki en kanlı organ. Pıhtılaşma mekanizması tam anlamıyla çalışmazsa hastayı kesinlikle kaybederiz. Ben önce girmeliyim. Anesteziyle konuşalım. Bence 2 ameliyatı aynı anda yapmak için bir çözüm bulmalıyız. Levent Bey, Evet. Parkinson hastası olan Sami Bey ile ilgili konuşmak istiyorum. Cerrahi bu hasta için uygun seçim olabilir mi? Olabilir tabii. Sami Bey ameliyat olmak istiyor mu? Hayır. Ama ben siz ikna edebilirsiniz diye düşündüm. Hasta uyanıkken yapılan beyin ameliyatından bahsediyoruz. Bu hasta için kolay bir karar değil. Riskleri olan bir ameliyat. Eğer Sami Bey ameliyatı istemiyorsa biz kesinlikle ikna edemeyiz. Bu kararı ne sen verebilirsin ne de ben verebilirim. Sadece Sami Bey verebilir. Anlıyorum. Ama Neyse, asıl konumuza dönelim. MR'ı gördüm. L4-L5 mesafesinden sol köke basan balcik mevcut. Mikrodistektomi ameliyatı için acele etmeyeceğiz. Bu hasta konusunda fazla hassas olduğun için onunla artık senin ilgilenmeni istemiyorum. ben sadece... Senin için büyük bir kayıp olmaz. Ağrı polikliniği konsültasyonu istersin. Sana Gestapo dediklerini biliyor musun? Biliyorum ama hiç umurumda değil. Oğlunuz ilk önce kalp, daha sonra da beyin ameliyatına girecek. Bunun için sizin onayınızı almam gerekiyor. Allah'ım. Nedir bu başımıza gelenler? Durumu çok mu kötü? Neden oğlumu göstermiyorsunuz? Şu haliyle görmemeniz daha iyi olur. Ne demek bu şimdi? Bizden ne saklıyorsunuz? Yeter. Ne saklayacaklar? Anlattılar ya işte. Hepsi arkadaşlar olacak o serserilerin yüzünden. Yediler oğlumun başını. Sen hala oğlunu korumaya devam et. Her şey senin bu koruma huyun yüzünden oldu zaten. Babasının anahtarını da mı arkadaşı çaldı ha? Şımart şımart, ondan sonra da ağla. Tansiyonun nasıl? 90'a 50. Bana ne oluyor? Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Tansiyon. 70 belirsiz. Göğüs boşluğuna dolan kan yüzünden nefes alamıyor. Tüp yetmiyor. Biri hemen Suat'ı çağırsın. Hemen! Levent Bey ile Parkinson hastalığının tedavisi için yapılacak ameliyat seçeneğini konuştum. Ameliyat mı? Ne ameliyatı? Uzun yıllardır başarıyla uygulanan bir tedavi yöntemidir. Bize kimse söylemedi. Söylemedi mi? Emin misiniz? Babamı tedavi eden doktor böyle bir ameliyattan hiç bahsetmedi. Durumu kötüleştikçe ilaç dozunu arttırdı sadece. Ben... İnanın ne diyeceğimi bilemiyorum. Ya bilemezsiniz tabii. Doktor değil misiniz? Hepiniz sahtekarsınız. Çıkarın beni buradan. Ameliyat falan olmak istemiyorum. Topunuz yalancısınız. Tamam babacığım, lütfen sakin ol. Yalancı bunlar. Düzenbazlar. Bir de doktor olacaklar. İnsanlığı kalmamış bunların. Baba lütfen. Durumu nedir? Tansiyonu giderek düşüyor. Taşıyaritmi. Diseksiyon ilerlemiş olmalı. Evet. Bisturi. Bistri. Klem. Klem. Aspire et. Aspire et. Klem. Ekartör. Ekartör. Getir.
Bisturi. Ventriküler fibrilasyon. Nabzı kaybettik. Doktor hanım, bir saniye. Buyurun. Bahsettiğiniz o ameliyat babamı tamamen iyileştirebilir mi? Özellikle tremor. Yani ellerindeki titreme üzerine oldukça etkili. Ama her ameliyatta olduğu gibi riskler var. Ne olursa olsun babamı ikna etmelisiniz. Babanız ameliyatı istemiyor. Ben zorlayamam. Siz bu hastalık yüzünden yaşadığımız cehennem azabını bilmiyorsunuz. Babam çok iyi bir mimardı. İşine tapardı. Bu hastalık yüzünden işini bıraktı. Eve kapandı. Sırf utandığı için, onu bu halde görmesinler diye kimselerle görüşmüyor. Ve en acısı, benim düğünüme bile gelmedi. Neden biliyor musunuz? Konuklara hoş geldin derken ellerini sıkamayacağı için. İnanın size yardım etmek isterdim ama... Çaresizlik nasıl bir şeydir bilemezsiniz. Babanızın o çok sevdiği ince belli bardakta çay içemiyor olması nasıl bir acıdır. Belki bu size saçma gelecek ama... Hayır. Saçma değil. Sizi çok iyi anlıyorum. O zaman yardım edin, yalvarırım. Beliniz nasıl? İyi. Canınız yanıyor mu? Hayır. Güzel. Sami Bey, hastanemiz Parkinson ameliyatlarında gerçekten çok başarılıdır. Eğer isterseniz... İstemez. Umurumda bile değil. Hiçbirinize güvenim kalmadı artık. Peki. Akşama doğru tekrar kontrole gelirim. İyi günler. Sami Bey. Ben kararımı verdim. Kapatın bu meseleyi. Baba, en azından benim için bir kez daha düşün. Lütfen. Hayır. Uyanıkken beynimi açmalarını mı istiyorsun? İstemiyorum efendim. Alıştım artık böyle yaşamaya. Her şeyi unutup bakım evinde yaşayacak olan ben değil miyim? Ama bu çok saçma. Hasta olabilirim. Ama hala senin babanım. Saygı beklemek de hakkım. O çocuğun ailesinin yerinde olmak istemezdim. Biliyor musun eskiden en büyük beddualar
çocuklarından daha uzun yaşa diye edilirmiş. Eskiler başka bir şey daha dermiş. Cenazelerde ağlayanlar cenaze işlerinde çalışmamalılar. İğrençsin. Sana iyilik yapmaya çalışıyorum. İyi bir doktor olmak için ölümlere ve acılara alışık olmalısın. Her ölümün arkasından ağlarsan geçmiş olsun. Herkesin değil. Mesela sen ölseydin asla ağlamazdım. Kim çıkarmış bu fişi ya? Burak! Burak iyi misin? Burak! Beni duyuyor musun? Burak lütfen kendine gel. Gördün mü? Bayılmam bile seni fazlasıyla üzdü. Benden hoşlandığını biliyordum. Sen var ya sen. Ya özür dilerim. Şakaydı sadece. Seni ağlatmak istemedim. Yetiştirme yurdunda müdür babamız da aynen böyle çarpılarak ölmüştü. Hem de gözümüzün önünde. Korkunç bir şeydi. Ben hayvanın tekiyim. Seni üzmek istememiştim. Senin bu numarayı yediğine inanamıyorum. Sanırım senin de doktor olman için kalbini aldırman gerekecek. Tamam nineciğim. En kısa zamanda seni görmeye geleceğim söz. Gelirken sana ne getireyim? Daha yeni televizyonda gördüm. Yeni bir mutfak robotu çalmış. Salçalı daraltı her şeyini yapıymış. İşte ondan indiren. Tarhana mı? Nineciğim, hani daha önce de sana blender almıştım. Onun gibi bir şey mi? Aman ne karın ağrısıysa sen anladın işte. Bana alıver hem akıllı doğrusu. Baban olacak hayırsızın alacağı yok. Sen istersin de almam mı benim pamuk ninem? İlk iş alıp göndereceğim. Unutma hemen. Tamam nineciğim merak etme. Kendine iyi bak tamam mı? Ben de. Tamam ben de bakarım. Yarın ararım yine. Kapatıyorum. Kapat kapat. Tarhana yapan mutfak robotu ha. İlaçlarını almayı unuttun değil mi? Tahmin etmiştim. Teşekkür ederim. Dinlenme odasına yatsana. Hasta olduğun için bugün sana kimse iş vermez. Farkındayım. Ama ben hemen bir şeyler yapmazsam çıldıracağım. En azından ortalarda olursam belki kendime bir hasta bulurum. Tamam. Sami Bey. Sizinle konuşmak istiyorum. Yine ne var? Senden sıkılmaya başladım. Ameliyat olun demeyeceğim. Ama en azından kızınızı anlamaya çalışın. Çünkü ona haksızlık ediyorsunuz. Bu hastalık yüzünden hayatı mahvolan ve acı çeken sadece siz değilsiniz. O sizden daha fazla acı çekiyor. Ama siz onun acısını fark etmiyorsunuz bile. En azından onu anladığınızı gösterin. Bunu fazlasıyla hak ediyor. Levent Bey, Evet Ela. Sami Bey ameliyat olmayı kabul etti. Tabii sen de her şeyi ayarladın. Evet, ameliyathane hazır. O zaman harekete geçelim.
Çok yaşa. Sabahtan beri hiçbir şey yapamadım. Çıldıracağım. En azından sen hasta olduğun için boştasın. Ya ben? Turp gibiyim ama bütün gün dosya işleri dışında hiçbir şey yapamadım. Ben acil bir hastaya baktım da ne oldu? Hasta öldü. İnsanların ölmesinden nefret ediyorum. Şu senin sevgilim diye bizi yutturmaya çalıştığın kız var ya. O olayın benimle hiçbir alakası yok. Ece'nin aptalca bir şakasıydı, o kadar. Heh, Ece. Ece'nin numarasını versene bana. Bence plastik cerrahi tam sana göre. İstemediğin kadar kadın olur çevrende. O bile tatmin etmez bunu. Kadın manyağı ne olacak? Kıskandın mı? Evet, çıldırmak üzereyim baksana. Numara? Ya bilmem ki Ece ne der. Acile yeni bir hasta gelmiş. Ben gidebilirim. Olmaz. Hasan fırla. Kader, Burak, siz de kattaki hastalardan sorumlusunuz. Ben? Mikroplarınla birlikte hastalarımdan uzak dur. 25 yaşında bir bayan. Kapkaç kurbanı. Trenden atılmış. Sağ bacağı raylara sıkışmış. Hemen yara temizliği yapın. Ece? Kusura bakma ya. Yine ben. Hasan, serum fizyolojik hazırla. Hasan! Fikret Hanım. Levent Bey'le ilişkimizi nasıl değerlendirdiğinizi bilmiyorum ama biz... Özel hayatını dinlemek istemiyorum. Çok daha önemli işlerim var. Belki de pırıl pırıl bir genç kızın bacağını kesmek zorunda kalacağız. Ama geçen gün hastanede gördüğünüz... Ben o olayı unuttum bile. Öyle mi? Ama olaydan sonra benimle hiç konuşmadınız. Ve ben düşündüm ki... Hiçbir şeyin farkında değilsin sen, değil mi? Sizin ilişkiniz benim umurumda bile değil. Hatta şu anda bu konuşmayı yaptığım için kendimden nefret ediyorum. Özür dilerim. Özür dileme. Çünkü bu hiçbir işe yaramaz. Ama şunu unutma. Ben burada olduğum sürece hiç kimseye iltimas geçilmesine izin vermem. Bunu sen de istemesen iyi olur. Yoksa en çok zarar gören sen olursun. Sanırım yeteri kadar açık ifade ettim. Evet. Gayet açık. İyi, sevindim. Sedasyona devam ediyoruz. Sami Bey, nasıl hissediyorsunuz? Biraz heyecanlı ama iyi. Güzel. O zaman başlıyoruz. Tüm huysuzluğuma rağmen benimle konuşan güzel kız nerede? Buradayım Sami Bey. Seni görünce kızımı hatırlıyorum. Bana güç veriyor. Her şey yolunda, sakin olun. Eğer ters bir şeyler olursa kızıma onu her şeyden çok sevdiğimi söyle. Merak etmeyin. Hiçbir şey olmayacak. Ve bunu kızınıza kendiniz söyleyeceksiniz. Şimdi bir börhol açıp elektrodu içeri sokalım. Senin gidip beynimi inceliyor olman gerekmez mi? Bunun için ameliyattasın. Hayır. Ben sizin iyileşmenizi sağlamak için buradayım. Sami Bey, birkaç kez derin nefes alın. Ve karşınızdaki güzel kıza odaklanın. Sesi korkutucu biliyorum ama rahat olun. Hiçbir şey hissetmeyeceksiniz. Ece. Ben çok özür dilerim. Her şey benim suçum.
Saçlarımı karıştırmana izin vermedim. Keşke verseydim. Bu şanssızlık benim suçum. Saçmalama. Hem saçlarını karıştırmak bana uğur falan getirmiyor. Seni kandırmak için uydurmuştum. Ama senin bacağın... Ne olacak şimdi? Bacağın çok... Hasan, hemen burayı terk et. Ama ben... Hasan. Ben iyiyim. Git hadi. Senan'a söyle o gelsin. Bugün içinde tuvalete çıkabildiniz mi? Hayır. Doktor hanım, 307'deki hastanın tansiyonu çok düşmüş. 1124'teki hastanın da tahlil sonuçları geldi. 3012'deki hasta hemen sizi görmek istiyor. Burak Bey'e çağrı atabilir misiniz? Denedik ama Burak Bey cevap vermiyor. Biliyorum. Siz tekrar çağrı atın lütfen. Tamam. Abi dün genel cerrahideki kadın asistanı görünce bir kere daha anladım ki doktorluk kadınlara göre değil. İlk başta ben de öyle düşünüyordum. Ama hastane dışında hiçbir hayatın kalmayınca keşke sayıları daha fazla olsa diyorsun. Haklısın ya. Sami Bey, hareketlerin aynısını yapmaya çalışın lütfen. Çok iyi gidiyorsunuz. Bir kez daha lütfen. Derin bir nefes alıp denemeye devam edin. Sence ne zaman iyileşirim? İyileşmek derken? Ben dans edemeden en fazla 2,5 hafta dayanabiliyorum. Sonrasını hatırlamıyorum. Bir kere bacağım kırılmıştı da hayatım cehenneme dönmüştü. Ne zaman ayağa kalkıp dans edebilirim? 2,5 haftadan uzun süreceğini söyleyebilirim. Ece. Selam kanka. Selam kanka. Burada olmaman lazım biliyorsun. Haldun Bey görürse. Dışarıda beklemeye dayanamadım. Ayrıca görürse görsün. Ece benim çocukluk arkadaşım ve onun yanında olmama kimse engel olamaz. Rahat mısın diye sormaya geldim kanka. Benden istediğin bir şey var mı? Şimdilik annemleri sakın arama olur mu? Hastaneden çıkarken ben ararım. Tamam. Sen merak etme. Peki şimdi ben ne bekliyorum? Yani bana ne yapacaklar? Daha karar veremediler. Tamam ama neye karar vermeye çalışıyorlar? Ortopedist haklı. Kemik yapılar paramparça. Vasküler yapılar ve sinirler de tamamen bütünlüğünü kaybetmiş. O zaman geriye tek bir seçenek kalıyor. Bence zaman kaybetmeyelim. Bir an önce popliteal arteri bağlayıp kanamayı kontrol altına almalıyız. Hastayı ameliyata hazırlasınlar. Bacağını keseceğiz. Pardon, özür dilerim. Önemli değil. Doktor hanım. Evet. 1307'deki hastanın filmlerine bakmamışsınız. Her şey ben yetişemem. Biri Doktor Burak'ı hemen bulsun. Nasıl gidiyor? Sonuna geldik. Birazdan ya ameliyat bitecek ya da hasta. Neredeyse hedefe geldik. Doğru noktayı bulduğumuzda anlayacaksınız.
İnanamıyorum. Bu bir mucize. İşte doğru noktayı bulduk. Haldun Bey, ben... Sizi bu kadar seven bir doktorunuz olduğu için çok şanslısınız. Biliyorum. O olmasa bu kadar rahat olamazdım zaten. Sahip olduğumuz en önemli şey sevdiklerimizdir. Başımıza ne gelirse gelsin, onlar yanımızda olduğu sürece her şey yoluna girer. Hocam, ne yapacaksınız? Kararınız ne? Evet ya. Bu gizemli konuşmalar beni korkutmaya başladı. Sağ bacağınızı kurtarmak için hiçbir yol bulamadık. Bulamadınız mı? Asla bacağımı kesemeyeceksiniz. Ece, lütfen. Yapamam. Yapamam. Hasan söyle onlara. Dans etmenin benim için ne demek olduğunu anlat. Ölürüm daha iyi. Saçmalamayı keser misin? Ölmeyeceksin. Buna izin vermem. Her şeyi yaparım. Her şeyi. Her şey yapacağını biliyorum. O yüzden bana söz vermeni istiyorum. Bacağımı kesmelerine asla izin vermeyeceksin. Ece. Hasan lütfen. Yaşayan bir ölü olmama izin verme. Söz ver bana. Söz ver bana. Doktor hanım, filmlere bakmanız lazım. Of Burak, neredesin ya? Kendini topla. Ece için güçlü olman lazım. Benim yapabileceğim hiçbir şey yok ki. Allah kahretsin. En yakın arkadaşımı çaresizlik içinde seyretmek için mi doktor oldum ben? İşe yaramaz gerizekalının tekiyim işte. Kendine haksızlık etme. Mucize yaratamazsın. Yaratmam lazım. O zaman bacağının kesilmesi için onu ikna et. Yapamam. Dans onun için her şeydir. Eğer bacağı kesilirse ruhsuz bir bedene döner. Keşke onun yerine benim başıma gelseydi bunlar. Benim bacağım o kadar da önemli değil. Ben tekerlekli sandalyede bile doktorluk yapabilirdim ama o dans edemez.
Saçmalama. Bacaktan bahsediyoruz burada. Dans edemezse edemez. Ne olmuş yani? Dünyanın sonu değil ya. Sana fikrini soran oldu mu? Hepiniz kör mü oldunuz? Dünyanın her yerinde ondan daha kötü durumda olan bir sürü insan var. Şımarıklık yapıyor bence. Seni öldürürüm. Hasan! Hasan bırak şunu. Değmezsin bile. Şu an yaşadıkların bir doktorun karşılaşabileceği en zor durum. Sevdiklerimizin hayatlarını elimizde tutmak bizim için bile fazla ağır. Ama onlar için doğru karar verme sorumluluğu da ne yazık ki bizde. İyi de ben bir şey yapamam. Ne doğru bilmiyorum. Artık hiçbir şey bilmiyorum. Hayır, biliyorsun. Sadece korkuyorsun. Ömür boyu yüzleşeceğin bir hastan olacak ve sen yanlış bir karar vermekten korkuyorsun. Belki zamanla Ece de sakinleşir. Ama Ece'nin zamanı yok Hasan. Ameliyathanede çok iyiydi. Seninle gurur duydum. Ama ben kendimle hiç gurur duymuyorum. Ameliyat olmanı istiyorum. Hayır. Evet. Ece, sen hayatta olduğun sürece mutlu olmanın bir yolunu bulursun. Yapmak istediğin ne varsa yapacağına eminim. Hayır, imkansız. Aşık olduğun adamla kuracağın kocaman bir aile. Doğuracağın 5 tane çocuk. Bunların hepsini yaşadığın sürece yaparsın. Sen Ece'sin. O ameliyattan sonra sakat bir kız olacağım. Ece değil. Bak, seni sen yapan vücudun değil. Kalbin ve beynin. Yani onlar olduğu sürece sen hep Ece olacaksın. Ama dans edemedikten sonra ne anlamı var? Dünyanın en iyi dans eden tek bacaklı kızı sen olacaksın. Yapabilirsin. Yapacaksın. Ece'sin sen. Yapacaksın. Ne oldu? Hipotansiyon ve larinks ödemi gelişti. Nefes alamıyor. 10 miligram dopamin ver. Maksimum dozu verdim. Suat Bey'e ulaş. Levent Bey ameliyattan herhangi daha birine. çıkmadı. Suat Bey de amputasyon ameliyatına girmek üzereymiş. Birini beklersek hasta çoktan ölmüş olur. Fikret Hanım. Fikret Hanım'ı çağır. O da ameliyat ekibindeymiş. Zamanımız yok diyorum, anlamıyor musunuz? Bir şeyler yapın. Trakeostomu açmak zorundasınız. Yapamam. Daha önce hiç yapmadım. Onu öldürebilirim. Zaten yapmazsanız ölecek. Eldiven boyunuz nedir? 6. Bana yardım et. Kahretsin.
Saturasyon 95. Tansiyon 120'ye 70. Hastaya 3 ünite kan cross lazım. Başlıyoruz. Haldun Bey, 1304'teki hastaya trakeostomi açmak zorunda kaldım. Ne yaptın? Alerjik reaksiyona bağlı akut gelişen larynx ödemi. Benim dışında hiç kimseye ulaşamadıkları için ben müdahale etmek zorunda kaldım. Nefes alamıyordu, zaman yoktu. Anlaşıldı. Doğru hastanın yanına. Onu yalnız bırakma. Tamam. Her an müdahale yerinden kanayıp trakeayı tıkayabilir. Baba bak, artık karşılıklı keyif çayı içebileceğiz. Çayları ben demlersem olur. Senin yaptığın çayla öyle keyif falan olmaz. Aman baba ya, yine benimle uğraşmaya başladın. Doktor bey, benden söylemesi. Evlenmeden önce iyi bir araştırın. Sorun soruşturun. Bakalım nasıl yemek yapıyor? Çayı kahvesi içiliyor mu? Haklısınız da ben daha yumurta kırdığını bile görmedim. Oo. Tekrar geçmiş olsun. Sağ ol. Demek öyle. Bundan sonra zor görürsün zaten. Nasılsın? Bilmiyorum. Kafam karmakarışık. Bundan sonra sevgilinin yanından hiç ayrılmazsın herhalde. Ece benim sevgilim değil. Ama yanından ayrılmayacağım doğru. Ben en iyisi aşağıda bekleyeyim. Hassas çocuk hala bana küs demek. Niye böylesin? Bilmem. Belki de çektiğim acılar yüzündendir. Bana yardım etmek ister misin? Bayat ve kötü bir numara. İnan bana bu numarayı yiyen bir sürü kadın oldu. Yediklerini zannetmiyorum. Sadece dış görünüşünden yemiş gibi yapmışlardır o kadar. O da olur. Sadece yakışıklı olduğum için benimle çıkmanın hiçbir mahsuru yok. Hayır sağ ol. İnan bana çok şey kaçırıyorsun. Eminim öyledir. Ama benim zaten bir sevgilim var. Buna hastanedeki bütün bekar erkekler çok üzülecek. Başta Ha bu arada Kader bir hastaya trakeostomi yapmış. Ne? Doktor bey, sizinle bir şey konuşabilir miyim? Tabii. O doktorun bize, babama yaşattığı acıların bir bedeli olmalı. Bir doktor, hatta bir insan bunu nasıl yapabilir? Bakın, bizler de insanız. Hata yapabiliriz. Bu arada şunu da gözden kaçırmayın. Doktorunuz ameliyat seçeneğini babanıza uygun görmemiş olabilir. İyi ama siz yaptınız ve şu anda çok iyi. Dediğim gibi bu doktorun vereceği bir karar. Haklı olabilirsiniz. Ama bu işin peşini bırakmayacağım. Kader. Hastaya trakeostomi yapıyorsun ama bana bir çağrı bile atmıyorsun. Teşekkür ederim. Ben sana en az 100 tane çağrı attım. Saçmalıyorsun. Sen var ya, herkesi kendi gibi bencil, fırsatçı zanneden ruhsuz herifin tekisin. Kahretsin şarjı bitmiş. Şarjı mı bitmiş? Sen ne biçim doktorsun ya? Daha dekinin şarjını bile kontrol edemiyorsun. Ondan sonra karşıma geçmiş bir de hesap soruyorsun. Hem ukala, hem salak, hem de küstahsın. Senden nefret ediyorum.
Yaptığın yemekler yüzünden zehirleneceğimi bilsem de seninle olmak isterdim. Ya tamam. Sabah seni ameliyattan aldığım ve biraz sert davrandığım için bana kızgınsın. Pek de haksız sayılmam değil mi? Yani. Tabii bir de Gestapo meselesi var. İkimiz de haklıyız. Çünkü o saçma şeyleri seni Gestapo'dan korumak için yaptım. Senin korumana ihtiyacım yok. Ela, gurur yapmanın sırası değil. Ben korumazsam Gestapo seni ezer. Hayır. Asıl sen beni korumaya devam edersen ezer. Hatta ezmekle kalmaz, Gestapo beni kesin öldürür. Bu yüzden beni koruma, anlaşıldı mı? Tamam, gayet iyi anladım. Diğer asistanlara nasıl davranıyorsan bana da öyle davran. Hak etmediğim halde kayırmazsan... hak etmediğim halde kötü davranmak zorunda da kalmazsın. Tamam, sakin ol. Her şeyi halledeceğiz. Hayır. Ben halledeceğim. Nasıl? Senden uzak durarak. Ama yapamayacaksın. Buna ne ben izin veririm ne de kalbin. Kendine bu kadar güvenme. Bir hastalıkmış sanki, seni bende hapsetti. Yüreğim kilitli. Ela? Merhaba. Merhaba. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İstersen seni eve bırakabilirim. Hasta hasta otobüslerle uğraşma. Teşekkürler ama ben eve gitmiyorum. Nineme hediye almam lazım. Seninle geleyim o zaman. Tabii istersen. Çok isterim. Ne alacağına karar verdin mi peki? Tarhana yapan mutfak robotu. Öyle bir alet var mı ki? Bu arada ninen kaç yaşında? Nüfus kağıdına göre 83. Dedeme sorarsanız ondan 2 yaş büyükmüş. Anlayacağınız tam doğum tarihini bilen kimse yok. Bildiğimiz tek şey kirazların çiçek açtığı zamanmış. Kötü bir trakeostomi yapmışsın. Özür dilerim. Ben... Önemli değil. Neyse ki adamın hayatını kurtarmışsın. Selam.
Bacağım. Bacağına bir şey mi oldu? Güzel yüzüne bakmaktan fark edemedim de. Kibarlık yapmak zorunda değilsin. Hasan'dan numaranı istedim ama vermedi alçak. Sanırım seni rahatsız etmekten korktu. Ama bir süre daha burada olduğuna göre benden kurtulamayacaksın demektir. Hasan, Görüşürüz. Geçmiş olsun. sağ ol. Alo. Ela. Ne yapıyorsun? Hiç. Tek başıma oturuyorum. Ben de. Çünkü sensiz hiçbir şey yapmak istemiyorum. Senin tam bu noktada ben de sensiz hiçbir şey yapmak istemiyorum falan demen gerekmiyor muydu? Söylememe gerek var mı? O zaman kapıyı aç. Bu aşk için, senin için her şeyi yaparım Ela. Gerekirse hastaneden bile ayrılırım. O da yetmezse tüm dünyaya, herkese karşı bizi, aşkımızı savunurum. Tabii sen de istersen. Bu aşk da sende varsa. Merak etme. İstediğin zaman cevap verebilirsin. Seni sonsuza kadar beklerim. Levent. Sonsuzluk çok uzun. O kadar bekleyemem. Gözlerimi kapatsam yüzünü görür müyüm? Gündüzleri uzatsam geceler bir kördüğüm. Kapıları kapatsam yalnız üşür müyüm? Bir kuş olup da uçsam üzerine süzülür müyüm? Bir hastalıkmış sanki, seni bende hapsetti. Yüreğim
kilitli. Ben odamda kokunla şimdi, konuştuğum duvar sessizdi, adın nefesimdi. Buralar şimdi yangın yeri, yokluğun yangının alevi. Söyle gitmenin sebebi neydi? Buralar şimdi yangın yeri, yokluğun yangının alevi. Söyle gitmenin sebebi neydi? Gözlerimi kapatsam yüzünü görür müyüm? Gündüzleri uzatsam geceler